aja hari ini lancar jualannya, ya kan? Wah, di situ ada ikan tuh, ikan naga, cantik banget di situ lah. Wah, ada pelanggan tuh. Mau beli apa, Dek? Ikan lah, Kak. Masa mau beli sepatu? Mau beli ikannya mana ya? Wah, ini ada ikan cantik. Kak, ini berapa? Itu ya, Dek. Oh, itu harganya 10.000 aja, Dek. Murah kok. Oh, yang ini harganya 10.000 ya, Kak. Murah sekali. Kalau yang ini berapa, Kak? Tapi yang ini aja lah. Yang mana ya aku mau pilihnya? Ya ini aja lah. 10.000 ya, Kak. Itu harga 10.000. Kalau yang ini itu 10.000. Yang ini 15.000. Yang ini 15.000, Dek. Mau yang mana? Warna putih ini cuma 10.000 aja kok, Dek. Mau beli yang mana? Yang itu aja? Oh, ya udah. Tunggu ya. Nah, Kak, uangnya 10.000 pas ya, Kak. Makasih ya, Dek. Sering-sering ya belanja di sini. Soalnya sini murah-murah kan. Di sini ada yang 10, ada yang 15. Banyak deh jenisnya. Yang ada yang pakai akuarium ini. Ada yang ini, ada yang ini, ada yang ini. Ada juga yang kayak gini. Lain kali kalau mau beli ikan di sini aja ya. Oke, dadah. Nama kamu siapa, Dek? Dek, kenalkan. Kenalkan. Nama saya Tuti. Nama kamu siapa? Nama saya Lani. Dadah ya, Kak. Saya mau pulang dulu. Dadah. Berkunjung lagi ya di sini. Besok-besok saya akan menjual banyak lagi loh. Kunjung lagi ya di sini. Beli di toko Jaya Sos. Ada toko sepatu, ikan, parfum, sendal, sepatu, tas, dan lain-lainnya. Dadah. Jangan lupa di subscribe ya di bawah ini. Dan jangan lupa disukain tanda gini. Dan jangan lupa hidupkan loncengnya ya. Dadah.